Антчан үңкү бөлөгө. Көксүнден күндөстөөх көмүскө санаалаах күн улуугун жоннора. Аргахыттан тейимнээх аханыга санаалаах айыхан аймактара. Эхиэхэ бүгүнгү үөрүлээх арасыйы сударыстыбатыгар Норот Сомоғолоһуутун күнүнэн уран кайгы уруй сакалы айкал болуктун. Бу кабары биир быракы муткар улуу арасыйы сударыстыбатыгар мен десиһен биир голорон үлелен аян тутан Сомоғолоһун келбит үөрүлээх түмүтүнэн буга баргытыгар иди истиң эгарде болуктун. Бүгін Сомоғолоһуу күнүнен эхиэхаранан ылламыры ылланы уоттаах көстәэх үңкүү битие көрүң истиң сәргәғалән. Мен ыллым кереми тыытыырын көй салгын жерен көй долгунун күхүн тыл сугуну ыллырын ан дойду оһуордаах долгонун. Доксуну тыстыахынан көрсүн Саина Горохова.
Сайына Горохова. Ыры сүрәктөлөнө, ыры сана көңүлө, ыры дуһы мыта, ыры олох кергеде. Жол кустугарыны эхияка белебунар Кира Иванова. таптан күлі оңю сылжағын, бар жомудун өрді көтүте үнкүлөөгүн ыллыагын. Кытай нуротун үнкүйтүн эхияка белегуналлар улустагы республикатагы үнкү күрагын хаста түгүлле лауреаттара айылгы үнкү белеги.
Саха Республикатын уонна келер арасыйелерин күннернен истеңнеги эгерделен туран ырыларын белекуналар ии ыры бөлөгө только мама. Туğhanı rastır uradı alıpta. Ünkü ablıgar ıllaran sirsimeğin kuruduk sigenen bir kihi kuruduk tenge kamsanın. Uzbekistan günü ehye kaybele gunallar kıncan ünkü bölüğü.
сири қалланы, умаяр тырымныр сулуһу. Ол уйбак бир эрдәк сананы, сирге бар үйөрүүнү куруһу. 90 ыдыстығынан көрсүн Людмила Жиркова. Ыпырас сананы сағыйду, сыпсылас eyini белехтеду, керек ыз сценаға тақсыйду, килбектик сақалы энылла. Нарьяна Васильева, Саина Горохова толоруларыгар ый.